s-s i d-sawleɣ a yemma. Anda telliḍ ttxil-m? Susmeɣ muqleɣ yal tama. Kra i d-mmugrent wallen d ilem. Ah, yemma, ad tt-id-teǧǧa-kem. Ah, yemma, ad tt-id-teǧǧa-kem. Ɣlin-d imeṭṭawen ur ḥtammeɣ. Awteɣ deg udem-iw bu ccwami. Ur ukiɣ mi mderkaleɣ. Ula d nekk yessuɣer imi. Ah, yemma, asif yeǧǧa-yi. Lwennas d azamul, Lwennas d itri, Lwennas d aggur, Lwennas d iṭij. I d aɣ-d-ittaken tafat yal ass, i ɣ-isseḥmawen ulawen-nneɣ akken ad nkemmel amennuɣ. Lwennas d win i ɣ-d-issemlalayen. Xas akken di kra n teswiɛin, ahat yella umareg gar-aneɣ, yella wayen ur nettemsefham ara, mi ara d-nas ar Lwennas, nettuɣal d yiwen, nettemyeɛqal akked atmaten. Lwennas yessemlal Tafriqt Ugafa merra, yessemlal Imaziɣen anda ma llan. Ɣef wayagi-nni, Lwennas xas akken am akken teqqar yemma, mačči d Lwennas i yemmuten, d wigad t-yenɣan i yemmuten, ixaṭer netta ad yeqqim i lebda. Ixaṭer amennuɣ-ines, d amennuɣ, iqqar-ak, ils disent que le peuple pense tout bas. D netta i d-yeqqaren ayen akken, iqqar-d daxel n wulawen, yeqqar-d ayen i bɣan ilmeẓyen n tmurt. Tuɣac-ines d tigad ur nettmettat ara, ixaṭer di yal lawan nezmer ad tent-naf. Mkul mi ara d-yecnu yiwen ass-agi-nni, yiwen, yiwet di tuɣac n Lwennas, ad yaf mazal-itent laqent i wass-a, ad ilint ad laqent i uzekka. Lwennas, c'est universel, ce n'est pas seulement amazigh, c'est-à-dire son message, c'est un message pour toute l'humanité. Il porte un message, c'est l'espoir de notre jeunesse. La jeunesse ont besoin des repères, ont besoin des gens qui peuvent leur montrer le chemin. Wigad ara sen-isseknen abrid s tuɣac n Lwennas d umennuɣ n Lwennas, ufan-d abrid-nsen. Ẓran akkenni amennuɣ-nsen d win akken d-injer Lwennas i ilaq ad kemmlen. Mi ara waliɣ ass-agi ilmeẓyen-nneɣ, nekkini ferḥeɣ yis-sen. Mkul ma ten-waliɣ, qqareɣ-as aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wigi d-yusan ar dagi, xas ass-agi-nni teẓriḍ d lɛid, ǧǧan akk ixxamen-nsen, ruḥen-d ar Tewrirt Musa. Mi ara sen-tesleḍ cennun neɣ ttsuɣun s yisem n Lwennas, qqareɣ-as mazal amennuɣ-nneɣ ad yessiweḍ, ixaṭer wigad i t-irefden, tarwa n Lwennas merra, refden-t d asawen, u ẓriɣ akken azekka t-ssiwḍen. Am akken d-nniɣ seg lli ma ṭṭfeɣ ameslay, nniɣ-as nekkni s Imaziɣen, yiwen ucenga i nesɛa. C'est le même ennemi. Yiwen ucenga i yellan ama di Lmerruk, ama dagi, ama di Tefriqt Ugafa merra. Le panarabisme, am akken s-qqaren diɣ dɣa di Lmerruk. Irifiyen am Iqbayliyen. Deg wasmi d-lulen, nutni d amennuɣ. D amennuɣ ɣef izerfan-nsen, d amennuɣ akken ad idiren d Imaziɣen, d Irifiyen. Ass-agi ma nẓer d acu i iḍerrun dinna, tettruḥu tmuɣli-nneɣ s nekkni s Leqbayel, ar wayen i yeḍran di tefsut taberkant. Ɣef wayagi-nni, la Fondation Meɛtub, Lsas Meɛtub, mi fkan arraz-agi-nni i ugdud arifi, akken kan ad as-ninin, nekkni ur ten-nettu ara, ad as-ninin belli syagi si tmurt n Leqbayel, seg uxxam n Meɛtub Lwennas, s yisem n Meɛtub Lwennas, neẓra amennuɣ-nwen d amennuɣ n tidet, nekkni aql-aɣ yid-wen, nekkni d atmaten, u amennuɣ-nwen akken i yebɣu iḍul umecwar, akken bɣun icengayen-agi yettruẓen-aɣ ifadden, yiwwas, yiwwas, ama kunwi neɣ nekkni neɣ Imaziɣen nniḍen, ad nessiweḍ tamurt n Tmazɣa ad d-tuɣal ar warraw-is. U deg-s diɣen akina, ɣef igad iṭṭfen dinna di Lmerruk, acḥal d ilemẓi, kra n win ara d-iffɣen ass-agi-nni di Ḥusayma, neɣ ad d-iffeɣ di Naḍur, neɣ ad d-iffeɣ di Rif, sima d-iffeɣ ad t-refden. Am akken xedmen dagini di tefsut taberkant, la fondation, c'est pour justement soutenir nos frères rifains, demander, exiger la libération des détenus rifains. Mais aussi, c'est un Matoub, c'est le consensus amazigh. C'est à travers lui qu'on peut tisser les liens d'amitié, les liens de lutte et du combat commun entre tous les Amazighs. Et c'est au nom des Rifains que j'ai remercié la Fondation Matoub Lwennas et que je lui dis que Matoub représente énormément pour tous les Amazighs. Ttruḥuɣ ar tmurt Lmerruk, ẓriɣ amek i d-heddren fell-as, ẓriɣ amek i t-ḥemmlen, ẓriɣ amek i yessen akk tuɣac n Lwennas, xas akken di tudert-is ur yettruḥ ara aṭas ar dinna, yecna fell-asen, am akken yecna akk ɣef Imaziɣen. Bɣiɣ ad d-rnuɣ ad d-iniɣ belli ẓriɣ Belɛid Tameẓyant di Rrif, azekka ad d-ffɣen akk Irifiyen, ad ffɣen ar berra, akken ad as-inin nekkni ulac lɛid ar ɣur-neɣ, ma yella atmaten-nneɣ atni di leḥbus, lexbar i d-yewwḍen ara d-ssawḍen les forces de répression, ad d-ssawḍen la police, iǧadarmiyen, atan zzin-d akk i tmurt-nni, azekka ur ten-ttaǧǧan ara. Le soutien de la Ilaq ara ad nettɛebbi ddin-nni. Réagir, d'interpeller.